Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 17, a neu 11 pan 19 ciang. Jesu in Jerusalem khuapi lamah a pai laitakin Samaria gam le Galilee gam kikal gamgi tung zui-in a paisuak hi. Khuaneu khatah a lut laitakin miphak 10 in amah dawntuah uh a, Jesu tawh a kigamlakna munah dingin, "Topa Jesu aw, kote hong hehpih in," ci-in a kiko uh hi. Jesu in amaute a muh ciangin, "Pai unla, siampite kiangah va kilak un," ci-in thu a pia hi. Amaute siampite kiangah a pai laitakun a damsiang uh hi. Tua ciangin amaute lakah khat in a natna a damsiangna a kitheih ciangin awngaihtakin Pasian phat a, a lehkik hi. Tua pa Jesu khephungah bokin a lungdamna a gen hi. Hih pa pen Samaria minam ahi hi. Tua ciangin Jesu in, "Mi 10te in damsiangna ngah hi lo ahi uh hiam? A dang kuate koi-ah om ahi hiam? Hih minam dangpa khat sim loh hong kilehkik a, Pasian a phat kuamah om lo ahi hiam?" a ci hi. Tua ciangin Jesu in ama kiangah, "Tho inla pai in, na upna in nang hong damsak zo hi," a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.